Shalom, selamat hari Natal bagi kita semuanya. Kami Pendeta HKBP Resort Cinta Damai, Pendeta Merwin Putar-Putar, dan Inang Emboru Sitanggang beserta anak-anak dan seluruh pelayan full-timer HKBP Resort Cinta Damai dan Perhelado HKBP Resort Cinta Damai Distrik 10 Medan Aceh menyampaikan bagi kita semua jemaat yang dikasihi Tuhan dan saudara-saudara yang telah setia mengikuti renungan harian dari HKBP Cinta Damai, mengucapkan bagi kita selamat hari Natal. Tuhan Yesus memberkati kita. Biarlah damai Kristus senantiasa hidup di dalam hati kita, dan terang yang diberikan bagi kita tetap senantiasa menerangi kehidupan kita. Dan selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2026, dan biarlah kasih setia Tuhan menghantar kita menjalani tahun 2026. Tuhan Yesus memberkati kita. Selamat hari Natal dan menyambut tahun baru. Shalom, Bapak Ibu Saudara-saudari yang kami kasih, secara khusus jemaat Tuhan yang kami kasihi. Kami keluarga Pendeta Roni Saputra Sianturi bersama dengan Inang dan juga bersama dengan seluruh Perhelado pelayan full timer dan juga para penatua gereja HKBP Cinta Damai mengucapkan selamat 25-26 Desember dan selamat menyambut tahun baru 1 Januari tahun 2026. Bagaimana kasih Kristus menyertai kita sepanjang 1 tahun ini, demikian jugalah Kristus akan menyertai perjalanan kita di tahun yang baru. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita dan melimpahkan sukacita kepada kita. Horas. Selamat hari Natal bagi kita semuanya, 25-26 Desember 2025. Dari kami, keluarga Amang Pendeta, Bibel Pro, keluarga Bibel Pro bersama anak-anak dan juga Perhelado mengucapkan selamat hari Natal kepada jemaat HKBP Cinta Damai. Dan selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2026. Salam sehat dan shalom bagi kita semuanya. Shalom, selamat hari Natal bagi kita semuanya. Kami Pendeta HKBP Resort Cinta Damai, Pendeta Merwin Putar-Putar, dan Inang Emboru Sitanggang beserta anak-anak dan seluruh pelayan full-timer HKBP Resort Cinta Damai dan Perhelado HKBP Resort Cinta Damai Distrik 10 Medan Aceh menyampaikan bagi kita semua jemaat yang dikasihi Tuhan dan saudara-saudara yang telah setia mengikuti renungan harian dari HKBP Cinta Damai, mengucapkan bagi kita selamat hari Natal. Tuhan Yesus memberkati kita. Biarlah damai Kristus senantiasa hidup di dalam hati kita, dan terang yang diberikan bagi kita tetap senantiasa menerangi kehidupan kita. Dan selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2026, dan biarlah kasih setia Tuhan menghantar kita menjalani tahun 2026. Tuhan Yesus memberkati kita. Selamat hari Natal dan menyambut tahun baru. Shalom, Bapak Ibu Saudara-saudari yang kami kasih, secara khusus jemaat Tuhan yang kami kasihi.
Kami, keluarga Pendeta Roni Saputra Sianturi bersama dengan Inang dan juga bersama dengan seluruh Parhalado pelayan full timer dan juga para penatua Gereja HKBP Cinta Damai mengucapkan selamat Hari Natal 25-26 Desember dan selamat menyambut Tahun Baru 1 Januari tahun 2026. Bagaimana kasih Kristus menyertai kita sepanjang 1 tahun ini, demikian jugalah Kristus akan menyertai perjalanan kita di tahun yang baru. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita dan melimpahkan sukacita kepada kita. Horas. Selamat Hari Natal bagi kita semuanya, 25-26 Desember 2025. Dari kami, keluarga Amang Pendeta, Bibel Pro, keluarga Bibel Pro bersama anak-anak dan juga Parhalado mengucapkan selamat Hari Natal kepada jemaat HKBP Cinta Damai. Dan selamat menyambut Tahun Baru 1 Januari 2026. Salam sehat dan shalom bagi kita semuanya. Shalom, selamat Hari Natal bagi kita semuanya. Kami Pendeta HKBP Resort Cinta Damai, Pendeta Merwin Putar-Putar, dan Inang Emboru Sitanggang beserta anak-anak dan seluruh pelayan full timer HKBP Resort Cinta Damai dan Parhalado HKBP Resort Cinta Damai Distrik 10 Medan Aceh menyampaikan bagi kita semua jemaat yang dikasihi Tuhan dan saudara-saudara yang telah setia mengikuti renungan harian dari HKBP Cinta Damai mengucapkan bagi kita selamat Hari Natal. Tuhan Yesus memberkati kita. Biarlah damai Kristus senantiasa hidup di dalam hati kita dan terang yang diberikan bagi kita tetap senantiasa menerangi kehidupan kita. Dan selamat menyambut Tahun Baru 1 Januari 2026 dan biarlah kasih setia Tuhan menghantar kita menjalani tahun 2026. Tuhan Yesus memberkati kita. Selamat Hari Natal dan menyambut Tahun Baru. Shalom, Bapak Ibu Saudara, secara khusus jemaat Tuhan yang kami kasihi. Kami, keluarga Pendeta Roni Saputra Sianturi bersama dengan Inang dan juga bersama dengan seluruh Parhalado pelayan full timer dan juga para penatua Gereja HKBP Cinta Damai mengucapkan selamat Hari Natal 25-26 Desember dan selamat menyambut Tahun Baru 1 Januari tahun 2026. Bagaimana kasih Kristus menyertai kita sepanjang 1 tahun ini, demikian jugalah Kristus akan menyertai perjalanan kita di tahun yang baru. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita dan melimpahkan sukacita kepada kita. Horas. Selamat Hari Natal bagi kita semuanya, 25-26 Desember 2025. Dari kami, keluarga Amang Pendeta, Bibel Pro, keluarga Bibel Pro bersama anak-anak dan juga Parhalado mengucapkan selamat Hari Natal kepada jemaat HKBP Cinta Damai. Dan
Selamat menyambut tahun baru 1 Januari 2026. Salam sehat dan shalom bagi kita semuanya. Gijang di ba? Gijang di ba? Gijang di ba ma? Gijang di ba? Gijang.
Hurian itu hatta namar pungudo hita di ari pesta Natalon. Merlas ni roha maka molatehon balga ni asi ni roha di debata tu hita. Marhite namar surwanakna gabe colma tubuh di Betlehem. Di bagasan las ni roha si songoni hupas hathami matuhamu. Selamat hari Natal madihamu saluhutna. Selamat Hari Natal. Atong di bagasan unduk dohot serep ni roha. Tapahibul marohat tamar saur dohot tuhatta. Naro paluahok kita maredde mahita. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amay. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gitjang. Madok moleate dohami tuhong ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa ho kodo anak muna sa sadai tuhami na di pardangalanon. Asa malua hami marhite-hite ibana siya dosa dohot siyan hamatian sa liling ni liling na. Hupangi dohami matuho, say sodangi marohanami na holomi marhite-hite tod di porbadiyay. Akup ni isay parrohay mahami,
asa huboto hami madok molyate tuho, asa tarapul situturo hanami di hagugota dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita siya buku di nomor 46 ayat 10 do ayat 10 saja. Tangihok kamu mapatik ni debata imana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamuaka haholongan marsi haholongan mahita ay siat debatado haholongoni jala ganup namar holong ni roha ima naung tubuh siat debata jala ditadado debata atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulaho patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho no bar tu patik mi. Amin. Marede hita siya buku de nomor 626 ayat 1 do ayat 2. Tatopoti madosa tamartangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang.
Hodo na patupahon hasesaan di dosa di hami na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akka na mangarsakot dosa nami. Saya sahabi ma tubagas sa roha nami hasesaan di dosa nami. Lehom matuhami todim na badyai. Asaunang ganggu roha nami di asi ni roham. Alay asaho roha nami marhapor siyaon. Laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibyon. Asa hupasat tami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Songonod do pagkaholong ini debata di portibyon. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling na di ibana. Asa nga po ma di debata na digijang. Amen. Marede hita siya bukwet di nomor 602 ayat sada do ayat 6. Hatan ni debata turpuk epistel turpuk di pesta Natalon imana tersurat di Sakaria sia ayat sia rodi ayat 10. Maria ia situtu maho ale boru Sion marulop-olop maho ale boru Jerusalem. Ida ma na Roma rajam tumopoto partigor ibana jala si parmonang na serep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Dungi barita honon nama hadameo tuaka bangso parbegu. Jala masuk tugom-goman na sian laut tu laut. Jala sian batang aek Euprat sahat ro di aka ujung ni tanaon. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata.
jala nop beopsa. Amin. Marede hita siap buku de nomor 510 ayat 1 doh ayat 2. Tidakkom maha porsiaut na isongon na hinatidakko ni dongat na saha porsiaut di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea ido bata Jehova ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jehova na sesadai imana tunumuan si Maria na gabi-gabia siya todi perbadia adoras sahabuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuan silatus nama itu terpajal di ban silang na tua tuban turun tanom na mulak mangolo di are patoluon na mana surgo lau hundul siamun de bata Jehova amanai pergogo na suhatu dosani di sime bana pe mamulak sut tanaon manghumumi halak na mangolo dohok na mate. Au porsea ditodi perbadia jala ada usada huria na badia huria atau pandanak kesan akan na badia dohok dia sesan di dosa dohok dia tai na mandok mulak magolu so daging di hal nong mate dohok dia nguluan sudah amin. Sunggul-sunggul di na parjolo parminggota sadarion ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus di huriata dohot pukul 10 wib marbahasa matak di 2 hari parminggoni di patupa ulaun nabadia anang perjamuan kudus laos di pestata sadarion papungu amplop ucapan syukur pesta Natal manang bakti Natal tahun 2025 dohita jala tapa masuk ma tupoti parasian na pinaradeni huria dipitu haruar dung sidung parmingguon. Napaduaon ulaun na badia di pesta Natal sadarion dung sidung pasaha pelian napaduaon di patupa do marlon na badia. Naboy maddohoti ulaun na badia ima naung makatidakko kaporsyaon dohot nasohona RPP Ruhut Parmahnion Pamitcangyon.
napatuluhon pesta paduahon, pesta Natal na paduahon. Ari Jumat marsugot tanggal 26 Desember 2025. Ima pesta paduahon Natal di Huriata. Parmingguod di patupa holas sahali masuk pukul siawip. Laos di patupa Huriata do padidion na badia dohot makatidakok kaporsyao khusus di Natali. Napaupatos sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di pesta Natal ta Sadarion. Imasian keluarga paparan Nyonya Pendeta Kasibarani MTH M. Borusi Mare-Mare sian sektor 5. Moleate ma di pasahat Huriata tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar. Songonima sunggul-sunggul dihita maredde hita siap bukwede nomor 62 ayat sadaro dudukna laos tapasaha mapilia sadaado sadabi. Bye.
bata napasal sude dosa idolong bata bangsa napay bata bangsa minang dari doma lomo di roha di debata turi kanyong mao. Dami ni debata na sumurong siya sa luhod na roha. Ima mga ramo ti doho mga rajay ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta ni debata di hita di bagasan pesta parjolo di parningotan ari hatutubun itu hatta Yesus Kristus di ari sadarion 25 Desember 2025. Iman na tersurat di Evangelium Lukas bidudua mamuka mai sian ayat sada sahatu ayat pitu. Hujaha madihita takasma tapai hutihut. Dungi Roma ujui paretta sian Kaisar Agustus. Iko suratan nasa jolma di gonggoman. Pamilangan parjolo may uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sude. Asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret. Nakok tuluat Judea tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem. Ala siap poparan jalan marga ni si Daud ibana. Pasurato diri narap dohot si Maria oroan nai. Naung gabi-gabian. Jadi dina di sini na sida gok maari ni hanguluan na ditubuhom ma anak buha bajuna diborhos ma dipeakom ma tu bagasan panggagatan ala swadong inganan na asing parmianan na sida di sido sahat na di hata Indonesia songonom ma didok disi. Pada waktu itu Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Kirenius menjadi wali negeri Syria. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri masing-masing di kotanya sendiri. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Judea, ke kota Daud yang bernama Bethlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangannya yang sedang mengandung. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin. Dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya di dalam palungan, karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Demikian firman Tuhan songonima sahatni turpuki. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Jadi di turpuki adonggo didok di sinaking borhat si Joseph dohot si Maria jala di 4 orang do di sian Galilea
Berarti di Galilea hiad do nasida. Dungi sian Nasaret. Dungi musenakok tuluat Judea. Adong piga-piga huta na dibolus nasida. Lasaha manasida tu huta bona pasogitna ima Betlehem. Asa pinasaha matuhita sa luhutna. Asa sian Nasaret nakok tuluat Judea. Saluhut mahita serep jala dapotan las ni roha. Dihita nalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Debatapat tu pahaluan. Di bagasan haroro ni Jesus naung gabi colma tu portibion. Ini adalah suatu peristiwa historis, sejarah dan omon-omonon. Ini bukan angan-angan, ini bukan cerita fiksi, tapi ini adalah nyata. Allah menjadi manusia, roga bejol matu tonga-tonga ni portibion. Imana diula de bata. Di patorang dodisi Roma ujui paretta sian kaisar. Ada pemerintah kekaisaran Romawi yang menguasai dan menjajah Yerusalem, menguasai tanah Judea, Galilea, dan sampai kepada Bethlehem. Puasa di patorang disi, iko suraton nasida jolma di gonggomanna, pendataan sensus. Untuk apa dilakukan? Demikian juga puasa dibayar di siak kapasurato dirina. Ini tindakan pemerintah mengadakan sensus, sekalian juga untuk menerapkan politik dan ekonomi. Asa molo di pasurato dirina adong pendaftaran di si pendataan. Sensus penduduk dok sensus nang pendapatan dona niulana di si. Asa songon jajahan hala Israel. Sadadalat doi di kekaisaran Romawi laho patupahon pajak. Dikenakan pajak untuk mencekik masyarakat. Gabe menderita. Masa doi na ujuya manginang. Di tonga-tonga di baksot tope. Serana masa do songoni. Mangap pehita di sada lapo. Ngahona pajak. Ido. Baru mula dong lai ba manang manuhor sesuatu. Adong gotong PPH nang. Adong dotong pajak dikenakan di si. Di bahini dihita na leholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Sa sitong nga di pembukaan Undang-Undang Dasar 45 alinea pertama do di si maka penjajahan harus dihapuskan. Asa unang masa be penjajahan sa sitong nama perhatubat do ngacol ma di tonga-tonga ni portibion. Roma de bataga be jolma tu portibion supaya kita jangan lagi diperhamba, diperbudak, diperhatubat di bagasan dosai. Di bahini dihitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus aduldo pamilangon ni nabinahin ni portibion dohot nabinahin ni debata. Ido ban nadidok di Psalmen 10 ayat 12. Ale Tuhan ajari mahami mamilangi hari-hari nami sebab hitungan Tuhan itu adalah hitungan yang penuh berkat bagi kita. Di patuba de batado halongangan di tonga-tonga ni portibion. Molo di jolma boydo sipata pagodaku bilang-bilang na. Tapi Tuhan Allah tidak begitu memperhitungkan dirinya yang mau datang ke tengah-tengah dunia ini maboan haluaon asa taruli kita di si. Dambe diperhatuban kita tidak lagi diperhamba, diperbudak di dalam dosa, tetapi kita dibebaskan. Allah mengingat, dibilang debatado kita. Makanya kita menjadi pewaris kerajaan Allah. Gabi parjabar do kita di harajaon ni debata, marhite-hite nama dohoti, padidion nabadia. Kita terbilang terhitung menjadi pewaris kerajaan Allah.
borhat masa sudi asa disurati ganup tu bonani pinasana. Buasa dibayad di sob bonani pinasa. Bonani pasugit argado bonani pinasa. Didokdo di padohan ni akka na tua-tua na perjulu. Argado bonani pinasa di akka amanginang di akka berarti rang lingot tamu be. Alana memang ngagabi kota Medanon bonani pinasata. Argado bonani pinasa dia kana malomar roha. Akkana malomar roha argado bonani pinasana. Songonido nang si Joseph dohot si Maria borhat do nasida pasurato dirina diingot do hutana diingot do bonani pinasana iloban na mula nasida saha manasida tu Bethlehem. Begitu panjang perjalanan yang dilalui sahalak ina nama boan ima perbuin ni bortian seorang wanita yang sedang hamil tua berjalan melewati nakingani nggak dipabawa Galilea, Nazaret, Judea sampai ke Bethlehem. Hampir 150 km perjalanan ia manginang. Molo di hajol mota ba mungkin edak tolak nabi madalani. Alay di dalani do. Bangolo hiab bisa tabi pendarahan sa sitong nga si Maria disi. Tapi Tuhan nyatakan kuasanya. Dilehod dogo ko alaulaun ditod di parbadia. Sebab itu adalah pekerjaan Roh Kudus. Kalau Tuhan berkehendak dangadong naboy mga bati. Molo debata na mangula di bagasan ngoluta amanginang. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Allah memampukan menjalani kita dalam hidup kita ini. Amin. Di bahini dihitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus borhat donang si Joseph dohot si Maria dipuhuputi nasida didalani jala saha manasida tuhuta nasidai danga dokter bahenna lopaturehok kutana ale mola dok kita na dokter baik kita taingo hutatta tapature hutattai ido ben dok mantan gubernur naung almarhum Sumatera Utara Raja Inal Siregar Marsi Pature ido bama benon namang padita nami soboy do peiba Marsi Pature hutanabe alay baba enon Marsi pakke si patunabe majo sonarin di baheni lapatan na di sinakin tu dia pehita lau ta ingot do hutata jangan lupa ingot margam ingot tu dia peholao kan. Ingot gereja perpunguan nadi topi ini. Kenangat dia manginang. Jadi meskipun saya Indonesia tanah air beta. Jadi Indonesia tanah air beta dipaingot dotong tu dia pelau bolotung pelau tu luar negeri. Ingot hutam unang lupa. Unang teas roham, unang kijang roham, molotumpe hasea, mamora, dapok sinamot pangomoan di parserahani, ingot hutang. Ingot na tua-tua, ingot dongammu na di sini, donga parmiaman, dongan magudang, dongan namar sikola nakingani, ido ben namar bolo na ujui, jala sa usonari pe. Molo mula jolma duksidung natal mula matu hutana mula mapangaratto las marohani akkana di huta ibe pesongod dana ujui lasya doroha moloro pangaratto ala mangallang kue meiba ido ay jarang do jajan jarang do malak kue ibu am maroti kaleng kongguan unibis ate dohot kue Bethlehem ido ayong kue Bethlehem ay sa palastik na belgaw na itong nakinganin. Yung gula-gula na, ang na mera, ang na ijo, ang na kuning. Rupa ni, giling-giling doon niya ako no, kiyon. Alay nga las beroha, alay nga dong palastik na ujui, nasonari doon ang jago jol mamar palastik sude.
Tu dia doi bahen, tu bejune doi tarehon. Iro ipabae matu si. Kamu kada dari Roma musonin na ipabae matu bejune. Iro nakingani. Dang itor hatok ni alanganon. Enget-enget do alanganon asaliling. Asaliling sudah berarti sarupa dohita. Iro asaliling sudah. Nakingani kue Betlehemi. Jemolo di loas dohita. Buat main na. Boleh buka roti kaleng. Ido kan? Boleh loas dohita buat mai dia malu moni rohamin na. Itu rado tahu buat amanginang? Waper. Ido namar plastik. Asing museo yang anon teritonga-tonga de baenon. Ido. Itu ni geser matu kiri tu kana jona singon. Hola lo mabuat waper. Ay nga hebat beba mangalang. Waper ujui. Nasunari do danak nuaing nga mulai bosan. Nga dong tenggo. Ngadong biak ka bentuk-bentuk waper nuaing muradi turna sida. Dihita longan itu hatta Yesus Kristus imahinargana las roha naking pajupang madisi. Selamat hari Natal na tulang, selamat tahun baru na boru. Inna. Jadi maredei makada danak las marohana rupani ngarobe pangarato. Mulai madisi martimus-timus masude. Angur-angur mai dapur rizolma. Adong mana mabaes sasagun. Eko perjolo do sasagunot di bahen. Jadi dung bae sasagunon naking ibahem makobang layang. Dung ilaw madapoto tau baru ibahem ma dodol. Jadi manggiang dodol madisi naking ani marpungo. Hita mabah namar khobar jabu opak jabu hita pae dodolon tabagi penob bagi opat tinam. Holan naing masak dodolon ngetor isi biak kada danak. Paimahon lamar hua madilat pangali ido mol dilean ido Roma danak ilesengi makapak kocok dodol alani dodol dohot kobang layang mapulta mabalanga inatongan lapatan na asa fokus do disi so tunggawi mapulta balangai lalap pamuinna dihitolongan itu hatta Yesus Kristus itu sukacita ala Natal do iban namar las roha mulak tubona ni pasogi do marto baru itu semua karena karya Allah dalam hidup kita borhak masa sudah disurati ganup tubona ni pinasana borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nazaret nakok tulua Judea. Ini adalah kepatuhan hauduhon ni si Joseph do si Maria mangoloi parsuruan ni debata los mangoloi parsuruan ni pamareta dibaheni sebagai warga negara yang baik sebagai warga gereja yang baik kita harus tunduk kepada pemerintah Roma 13 ayat 1 dan berikutnya. Hamuna didok disi warga negara kita yang dikasihi Kristus tunduklah kepada pemerintah yang takut akan Tuhan yang memimpin bangsanya membawa kepada kemakmuran keadilan pemerataan pembangunan asa jupang bangsa nagabe mas makmur adil sejahtera dihitolongan itu hatta Yesus Kristus Yusuf dan Maria melakukan itu. Adong dotong biar di Kaisar Augustus watihai mabiar doi bana meret harajaon nai di bahenido di patupai bana sensuson di patupai bana do di udut namuse ya dihita nanolongan itu hatta Yesus Kristus di udut ni Kaisari na di guari di tahun 30 diperhitungkan tahun 30 Masehi dihitolongan itu hatta Yesus Kristus di pamasa do ya hati hai ima pembunuhan tu akka poso-poso aladong barita nung ngarobe raja si palua raja di atas segala raja di bahini dilului ma di dia ma raja na tubui makanya dibuat perintah setiap bayi laki-laki yang ditemukan 2 tahun ke bawah dibunuh dihitolongan itu hatta Yesus Kristus molo mangihutos yanon sebenarnya si Maria do si Joseph buhiad do tertakup da sida ay sosah do pe suami istri katar hirasongoni molo dihajol maun nakingani kaboy do molo dihajol maunon boy do honon nangasing ula-ula ni halakon
Alai lolos do di sensusi nasida. Atik pedang adong inganan di nasida. Gabe tu panggagatani nama di borhos, di pihakon poso-posoi. Di baheni adong do di nasida haudukon pasurato dirina mereka tunduk kepada Allah dan juga menunjukkan ketaatannya kepada hukum yang berlaku pada waktu itu. Itu warga negara, itu warga gereja yang baik. Kita menaati hukum yang berlaku di tengah-tengah gereja dan juga di tengah-tengah negara kita ini. Di baheni di patorang do disi ala siap poparan jala margani sidau tibana. Diingot do margana. Tapi amang inang sebagai orang Batak jangan melupakan marga kita. Itu identitas kita. Nabuanot tamarang natudia hita laho takas dui. Jala alani ido gabe boy do dapot tita tabado nang alialheta tabado nang dongata menjadi tambah saudara-saudara kita, sahabat kita, partuturota, pamilita molo taingot do margata. Boy doi tutu. Au marga butar-butar. Dainang pangitubu boru sida butar. Inatta pardijabu boru si tanggang. Si matua boru si tumorang. Molo pajupang do marga nasing. Imamang marga do hamu au butar-butar. Hamu marga hamu au si tohang do wah inna. Bah ido horas matulang. Basa tulang mau si matua kuboru si tumorang. Anggo so salah masuk do hamu tu horong ni si pitu ado. Baingot tamu atong so tunggawi marga si tumorang si tohang pedang iboto manang na masuk tu dia halakiate. Di bahay ini ditolongan di Tuhan Yesus Kristus. Lao mamu se pajupang. Marga do hamu au bah marga siahado au bah bolos yan naking na pinatorang dang adong hubungan na ka bah siaha kamu ate moliate ma dai nang namanubuhod dai nang boru siahado beratio puku mahamu ate kani do napo kantab badot imatabu ni na marmargaon ale bolos ay boto hita do margata manang na margaha hita barebo do hita to basay may ala ni na may ito. Yun ito say may itu say ma sudi say ma holanaw gabi baunang gabi korbak kita ba ito. Sebab Tuhan Allah sudah mengorbankan dirinya bagi kita, tapi kita lagi tidak dikorbankan. Tetapi kita bersyukur nakingani diingot margana unang lupa si Joseph diingot do pinoparri si Daud do opuku digijang nomor sekian, nomor 14 si Daud magwario puku. Jadi au nomor 42 ma tersongodi mana ni si Joseph diso. Di bawah ini diingot tarobona. Jadi boleh disukupe istilahna. Jadi hamu arwamang butar-butar hamu, butar-butar nomor 3 mahamu. Membotodot to. Bau ba nomor 16. Bau nang atong memang hiado hualami manginang di sadatiki di waktu kalas sa desema do piau di daerah Kabupaten Ima dung sahap mamuse nomor 3 mahao inna bau dokon nomor 7 niku ayong do piharo mangulu inna bau mangulu do nomor 7 mau niku ido alana au nomor 7 sian walu bersaudara ido masutu ido adang iat tong siap putar-putar roina ada kuboto ini ku bah ido teh ape ujung naga belajar may ba ni sukum mana tua-tua ni ba ho nomor 10 nom do hodahin na ala au nomor 15 bolo geleng mu haduan nomor 17 ma ido unang ala soy boto rupani gabi dido rupani nomor 3 hotahe inna au nomor 10 nom bah inna ido oh ala nomor 10 po au nomor 15 mawin na ibana. Base do iman nomor 15 asa maju bapatok tu ibana masukna. Jangan menghilangkan identitas. Suatu tagoh sada generasi. Bol nomor 10 itu 10 lalu hita batadokon. Kenapa rupanya susah?
Ayah hapola haro majo bapa udah na bapa tuai ba. Kan ido nuaing. Ay rap bapa doi. Umpani, ay ita pe songon ido. Dos do nakko na do tua na di paranguluan on. Ido masih jolo-jolo na mahmu masih pasangapan. Ido nang diru di parada to pesongon ido. Dia songon ido sa sukses sehat-sehat nang denggan dia kaparsaura di tonga-tonga ning uluon. Jangan melupakan jati diri kita. Unang lupahon mergam, unang lupahon nomormu. So tung gabe di oru-orui. Alay ingok ma. Tamereng di son nakingani argado dihilala si Joseph do si Maria do benarona si datu Bethlehem. Pasurat to diri narap dohot si Maria oroan nai naung gabi-gabi ani. Di bahini dihitalongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ini adalah perbuatan Allah. Ulaun di debata gabi-gabian si Maria marhite-hite ulaun ni todi parbadiai di patorang dodisi di pardalanan inungaloja sa sitong na nasida dungi mendaftar dope mas sensus dope nasida dungi di do madisi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna jupang mawaktuna untuk melahirkan jupang maari hanguluanna bahasa Batak na halus do dipakai di so. Di tubuhom ma anak buah bajuna di borhos ma di peakom ma di bagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi di ulahon nasida do ya manginang imahau duhon tulus sakap ni debata marhite-hite Jesus naung rotu portibion naung tubuh di huta Bethlehem. Jala di bagasan haudukoni takas do tutu Jesus mamasu-masu baluaho kita siatong atongani nguluta jala nung ngatubu ibana tu atongani portibion tubu nang tu bagasar rohata auho pakokop nai jala takas do ibana de batana sangapi hatutubon itu hatta Yesus Kristus si paluai imaha muliaw madide bata dame ma ditanoon hasangapom madide bata dame ma ditanoon. Ini adalah pekerjaan Allah, gloria teater Deo, kreasi Allah di dalam hidup kita. Allah membuat peristiwa secara yang baru di dalam kehidupan dunia ini. Asa marhau dukot tu debatama jolma na porsea di ibana taruli madi haluaon diaka hitana niasian ni tuhatai di bahini dihitan longan ni tuhatta Yesus Kristus di tonga-tonga ni nguluta sebagai warga negara tunjukkan ketaatan kita hauduhota maradopon pamaretata tatangyakon pamaretata asa diuluhon bangson di bagasan hademakon di bahini tayo pataridahom matong nang ditong-atongan ni parnguluan ditong-atongan ni bagas daw madiaka na masipailan Joseph dang olebe pailahon si Maria songoni mangolo ni halak na porsiay daw masyak kita na pailahon donga jolma membuli mendiskreditkan menyudutkan orang alai mengangkat derajat ni hajol maun ido nani ulan ni debata mengembalikan kita menjadi manusia yang seutuhnya Yesus nang rotu tonga-tonga ni portibion di bagasan hadameon di bagasan haserepon aladang adong inganan na asing gabe di bara ni pinahan nasida pataridahon haserepon ni debata pataridahon haroron itu hatta tu portibion gabe jolma sahat donang tuak kana pugos na dangol na hina di tonga-tonga ni portibion asa dos dohita diadupan ni debata rap argado kita ido baina roibana tu portibion dang adong natarpangasahok kita lo paluahod dirita alay debata tairo na mga lehon haluaw ni
Tahu mahita di bagasan uduk doho serep ni roha mian di tonga-tonga ni ngulut tahun. Jala molo peta doho tian non ulaun na badia amang inang dihitalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus tadoho tima di bagasan namadok mauliate siala daging doho mudar ni Tuhan ta Yesus Kristus si naung nilehon na naung niusehon na bahen hasesaan ni dosata asada takas do didok disi diak kana madohoti ulaun nabadia unang be didak dati mardosa haroro ni Tuhan ta Yesus Kristus nang tubuh tutong atongan ni portibion mangotapi hita asa dadabe di bagasan dosa hita di bagasan hati urod halabohon hadameon di bahini las marohatta halalas ni roha godang masih barita honot tadi tonga-tonga ni ngolutta marhite pakuling tanadame pakuling tanalabok marhite paranget tanasaor marhite-hite paranget tanah marsipa uliuliat di tonga-tonga ni bagas ulaon manang didia pe hita di bahini takasdo hasangapom madide bata dame maditanoom dame lapatanna shalom lapatanna menak adem ya danga dong dipikiri hagut turun alai adem labok masih jakonan idona madok shalom di bagasan nguluna jala di do disi lomoni rohani de batado di tonga-tonga ni hita jolmaun dang lomoni rohatta lomoni rohana do natulus di tonga-tonga ni portibion rancangan Allah lah yang tergenapi di dalam hidup dunia ini jauh sebelum dia menjadi manusia itu sudah dirancang Allah dan dinyatakan digenapi dengan kelahiran Tuhan Yesus Kristus di bawah ini songelas ni rohata di naung tubuh Yesusi jala ta'auhon damenai taedehon halalas ni roha gudang di ayat sada halalas ni roha gudang halalas ni roha goda nahu barita honon nung tubuh si palua dihita jolmaon sudah hita semangat hasanga podi debata los dame madi jolma lomo ni rohani debata dohita jolmao amin martang yang mahita mauliate madiho ali Tuhan debata dinaung roho gabi jolma tutonga-tonga ni portibion tubuh di bagasan haserepon tubuh di bagasan haleaon alai sangap doho di habang sam marsangap mahwali Tuhan debata marhite-hite haluaon na pinasahap mo di hami marsangap mahwali Tuhan debata marhite-hite pamujion nami tutuma dame maditanoon asa gabi jolma halomoam memahami dinabangulahok katam marhite pakuling nami parange nami di parnguluan nami si ganupari tau mahami marhauduhon maradopoko jala marpanguluyok kami totong ali Tuhan debata songoni manang di panrange nami maradopon bangso nami asa totok kami tau marhauduhon marhite-hite na manangyakon pemimpin ni bangso namihon asa diuluhon bangsoon di bagasan hadameon kemakmuran dohot hadumaon Tuhan debata pasu-pasu masaluhut na ruas ni huriam
akan aniasiamu natinopam na mangulupo pabay na mumarningot di ari hatutu bumi di bagasan ari sadarion di sadok portibion say pasu-pasu mahami sa luhut na pasu-pasu maruas ni Huriam na metibur magodang marlas ni roha marhahi pasom may Tuhan debata nang di akan marsikola kuliah hodo Tuhan mga lobisuk hapat tason ni roha tulus na sinita ni rohana patuduhon ng mumaulaon dalan dingulu diak ka na mga lului parkarijuan patongonom mumatuhan dongan mangulu si rokap nito di anak do buru ni Huriam di na mga lului si rokap nito dina lehonom mumatuhan hagabeon di na makirim pasu-pasu para nakonon songon pasu-pasum na nilehom mutu si Maria songon nima ale Tuhan debata hodo na mabuhay akan naholi hodo na mabuhay laos mga lehon parbue ni bortian di na makirim pasu-pasu para nakonon pasu-pasu akan natoras mga jara-jari akan nakonna tugu-tugu sa luhut na jagay akan nakon ni Huriam narap dohot na toras na nang naholang peditano akaparserahan na sida di akan ang mulak boy marnatal rap dohot keluarga totong matabam mulas ni roha nang nasotarbay robele Tuhan debata jagay jala pasu-pasu manasida lehon hakipason di akan amarsahiti pargogoy Tuhan akan amarukili hodo na mga pehot tangammu peu makasahit gale ni pamatang tiur mapikiran na jala hodo na mangurupi na pature-ture akan na marsahit mga puli na mga dopi si taonon siala hamatean manugunugu akan na matua di hatuon na mangiring-irik totong lakan na sida patuguhon nakaporsyaon na sida mamasumaso sa lut nakaparhalado ni Huriam na makubasi Huriami totong tabam musahala las ni roha laho marhubas dito nga tonga ni Huriam Tuhan debata saya si maroham pasu-pasu mahami diak kana ni ulan ni tangan nami na pinikiran ni roha nami lehonom mulas ni roha dalan ningulu dihami say daw matuhan mara daw mabencana si atong-atong ning ulo nami hodo na mangotapi di saluhut na kaparsoryon partangison na masa ditong-atong ni portibion Tuhan asi maroham urasi mahami siya dusa nami mauliate madiho amin. Tapuji Tuhan ta marited deta nomor 615 ayat sada dot udut na laus tapasaha ma peliata. Suru-suruhan
marende macayuri akadurudura dinarnai sangat itu apa sangat mati dihitanani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus adorak sotaulahon ulaon nabadia anon di naro kita tujulu dung didok ida jaladaihamu dengan bahasa ni Jahoba parjulu maamanginang di hita saluhutna nasia duru ma parjulu dungian no siag gijang na di balkon dungi nasia sabulom man nomuse diuduti masyanon parpudi man nosyanon molo adong naso harutar bair ro tujuloon radido hitan non pasahaton tu nasida alaniaka persahiton dibahini taparadi marohata amanginang anot dinaro tujulu sa 12 halak mak hita roan not tujulu diatur perhaladut tapi amanginang dibahini tapuji matuhata maredde mahita sian bukedeta nomor 152 Yesus nama morsan dosa ni portibion pangoluhami Yesus nama morsan dosa ni portibion pangoluhami Yesus nama morsan dosa ni portibion sai pa sonang amin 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 asini roha madihamu dohod dame sian debata amata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus dame ni debatana sumurung sias saluhur roha ima mangaramoti hati-hati muna dohor roha muna marhite-hite Kristus Yesus amen martangiang mahita ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asiroham topok mahami na pungudison adoraku pangakami anon parpadanan na badiyay lehom matod di parbadia tuganupami asa ditubuhon haporsyaon na mangului dihami asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami pargogoy mahami maswadahod diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului say taiti rohan nami asa lamalungun hami tu banua gijang asa say masihol hami pai may mahon haroron ni Tuhan Yesus amen hita kanong pinarhamaol ni debata
ita sakap no aing mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatibang majumolo manang natao kita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na udu roha jala na manol soli rohana. Ala ni pabahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulaon na badiya. Unang bedioloy si bolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu masyur roha muna siyani. Tunggo tapok kamu mahosom doho late ni roha. Alay, paingot-ingot tamu Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jala nang mula mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatak kasi majolo rohat tabi. Jala alusihamu masuk kusukunon jong-jong mahamuno. Na parjolo di parhatutu roham do halap pardosa hosian hatutubum doho ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo. Dua na marsa do roham ala dosa mi jala di pangido roham naing malua honuaing siya dosam molo songoni roham dogma olo. Tolu di parhatutu roham do naung rotuan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate doho mula mangolu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Opat olo doho manggota posya roham lateni roha doho kosom mi roha akup ni olo doho mardenggan doho halak na mangarsaki ho jala na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sude dosam molo songoni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohata jala tatopo ti masude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jojo tulaw si hami patikmu tama doho nauhummu hami nuaing doho sogot molo balosonom mu tuhami hobbar tu pabbahinan nami i. Alay alan ni godang ni asi do kolong iroham do ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehom mu humokop pami. Ala ni i ubain dahum hami mangido tuho. Asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masude dosa nami jala lehot tod di parbadia tuhami asa margogo hami mangalo nasa dosa do mangulahon na hobbar tulomo ni roham sa leleng di tanoon do pehami. Amen. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna jala na mauwas di asi ni roha ni debata say sahat matuhamu na hinaporsiam muna mga sahon hata ni dok tuhamu pos marohamuna nunga sesa sa luhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama anak dohotod di parbadia. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu, say rumah harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaryon, hanguluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa liling nileleng na. Amin. Hudul mahamu marede kita nomor 157. O Jesus nang eat di hauda binarsilang roham totok dagulat nang ujub kotar hilang
Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu borngini uju tarjehei bana. Dungi di ponggoli madipaleom matuak kasisean na hugud madidok. Jalo hamu majalapangan madagik kudoy na nilehot tuhamatean humokop hamu. Say baik kamu masongoni bahen parningotamu na diau. Jaladung sunna sidamangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matuna sida. Jalo hamu masude hamu manginum siani ia panginumanon pada naib baru monanu sehot tuhamate numokop pamu bahen hasesani dosamu sai bahek kamu masongoni bahen parningotamu na diau. Atong romahamu nungaradi ida jala daihamu madenggan basani Jahuba.
martangiang mahita. Puji matuhan de batali to diku jalan asa rohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai. Puji matuhan de batali to diku jala unang tu kalupahon denggan ni basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana palua kosamsian hamaguan jala dilehot tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan de bata labat terimas jala para si roha godang dang dibahit tuhita na hobbar tu akka dosata jala dang dibalosot tuhita na hobbar tu akka jahatota songon asini roha ni amama tu akka na konnado asini roha ni Tuhan de bata di akka na makabiari ibana nung ngatakas di patuduhon de bata holong ni rohana tuhita di namate Kristus humakopita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai di bahini say pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan de bata ola ni onro di saliling-liling na amin. Tasipuli macara per minggu tahun di pesta Natal na parjulon Maret dehita siya bukid deta nomor sia ayat sada laos jongjong mahita sa luhut. Puji holong tatangnya kom mapiliata ali de batama namin na di banua kijang horo haroroan ni saluhut silendon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus hupasat tami masyan nalom mitu hami pilian nami tuho say jalo may gabiwap na hutsus di jolom pasu may jala ramoti aso para siya kami pilianon pati bulan rajon muli tonga-tonga ni guriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutad dahami gudak silelom mitu hami asalam girgiray madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ale Tuhan debata na totong na sumarmula na sumarpatsohotan. Hubuji hami ho ala saud sudetahim naong sinakapmu. Adorang sumaro jahat do pehasiang anon. Dang taraba siboli sakapmu. Dang sudatahim na badiyay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso hadodoani. Di bahini mauliate marohanami tuho. Ala naong saud sakakmo ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulo di hami asa malua hami siya dosa hamatean dogot siyan uhum jala macohot hami mangulahon dosa ope saya si maroham di hami tugihom mahami tu anakmu say bahim mahami gabe si luam tu ibana asa upa ni halo jaon na hami
ala naong tinaon na nabirniti dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na punahami jalahami na puna ibana, sa isungguli mahuriam sa daryon, asa diingot habalagaw mo doho karoro ni anak mo gabi jolma, laho panguluhon hami pardosa, sa isungguli maakka parhalado di huriam, mamaritahon baruta na uli itu sa luhur halang, naong patar hasangapom mo, jalan ng jupang dame doho hasonangan. Say lehom mapito na ukap tuhalak si Pilibego, do parugamo na asing, asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masalu raja do akasuruan na, asa diboto na sida naong dilehoko, naong ho dilehokoro do raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa leleng-leleng na. Say lehom gogo tu akka na dibaga sa pangujunan, apuli akka na marsag japalua akka na targogot, say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Say dongani jala pasu-pasu mahami sude, akka na magudang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua kicang. Say pinorbadia maguarmo, say ro maharajonmo, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua kicang. Lehon matuhami sa daryon, hanguluan siya pari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiot tu pangujunan, palua mahami siyan pangagong. Ay ho. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sondako Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madihita sa luhut na selamat hari Natal. Amang inang sa bilmulak kita siyan kebatian Natalon di parade huriat tado senek Natal tajaloma doho aek si tio-tio. Asa boras madihadak kadangan, horas madita sa luhut nanang pehita somas si jalangan.